Hoy día ri un txin ra t'osat zu The Forest, wo es jetzt weitergeht bei unserem super duper, keine Ahnung, was ich da nicht weitergemacht hab anscheinend. Jetzt machen wir mal ein bissel Eaten da, dass wir das Wasser voll kriegen. Jawohl. So, Sticks braucht man für dort. Darf man so machen, weil es irgendwie nicht so nervig ist. Wie schaut's da aus? Die kann ich nicht so wegmachen, oder? So. Ah. Lustigerweise geht das bloß so. Hidden Community, okay. Das war's. Wir brauchen ein paar Sticks für unsere Körbe. Körbe, Körbe. Ja, wo ist die andere hier? Das ist immer wieder die Frage, gell? So, okay, schon. Bam, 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 bam. Mir ist grad aufgefallen, ich hab nichts vorbereitet diesmal. Ich hoff bloß, dass diesmal nicht so viel alte Leut da herkommen. Hallo? Stick. Guter Stick. Wir sind bei 15 Sticks. Da unten rennen wahrscheinlich eh schon wieder 30 umeinander. Ach, da draußen sind auch so viel. Stimmt ja. Wir haben ja eh so viel. Ah, kann kein mehr aufsammeln. Das ist das Problem. Einmal kurz da rein. Und dann geht's da draußen weiter. Ja, da sind sie. Draufgestanden bin ich. Gibt's ja nicht. So, komm schon. Wir müssen nur ein bissel was anderes machen halt. Ein bissel Sticks sammeln und dann geht's ab halt. Wir brauchen ein bissel Action. Ich mal ein bissel gucken. Vielleicht gehen wir nochmal in d'Hole. Wir gehen mal in d'Hole. Eventuell, ich weiß noch nicht. Je nachdem, wie's dort bei uns jetzt ausschaut. Aber wir haben so viel Zeug. Ich muss mal ein bissel die Höhlenstruktur so ein bissel anschauen. Ist da vielleicht noch irgendwo einer, der einfach so rumliegt? So bei den Bäumen? Wahrscheinlich nicht, gell? Doch, da ist sogar. Hätt jetzt nicht gedacht. Da hat's wirklich mal Sticks da. Ach, wir haben keine Ausdauer grad. Ja, wird schon, wird schon, wird schon. So. So, die nächste Zeit werden die Folgen ein bissel knackiger und flotter abgezogen, weil irgendwie das Gefühl hab, dass zur Zeit alles bloß so ein bissel geworden ist und irgendwie hab ich keinen Bock da drauf. Jetzt wird alles eh bam, bam, bam. So, aber durchziehen jetzt. So. Ach, da wollt ich rauf. Da bin ich schon wieder hingelaufen. Klar, der steht dort auf dem Boden, also. Was tät er sonst? 65, also die zwei noch. Ah, einen Hasenkäfig braucht man auch noch, gell? Was nix. Was auch nix. Was auch nix. Was auch nix. Bam. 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 So. Komm schon. Ach, ich hab schon wieder keine Ausdauer. Ah, ich kann kein mehr nicht. Okay, also um die 40 gingen eini. 40 Sticks gingen eini, also, okay, wir haben es jetzt leicht beieinander. Andersrum, wir müssen es erst fertigstellen. Nicht jetzt. Achso, sind die dann auch noch vergiftet oder nicht? Okay. Kann ich da? Ja, den ma jetzt einfach mal nicht eini. Können wir ja dann machen, wenn wir zu viele haben. Jetzt holen wir erstmal da noch ein paar Sticks ab. Ja, okay. 28. Muss ja reichen. Ich find's ja ganz lustig, dass er aus einem einzigen Stick und fünf Federn fünf Pfeile rauskriegt. Und okay, jetzt hat er Burning aufgenommen. Halt das. Jetzt haben wir mal kurz Stick. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Pfeil. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. So. Wie kommst denn du überhaupt da auf, hä? Du Trottel. Wo ist er denn? Muss irgendwo da sein. Wo ist er denn? Wo ist denn? Hallo? Hä? Weiß nicht, wo die schon wieder waren. Machen wir da weiter, wo ich aufgehört hab. So. Wenn jetzt da. Wie viel kann ich denn da jetzt aufnehmen? Huh? Ach, der hat noch gar nicht. Ah. Aha. Interessant. Wie ist es dann? Ah ja, genau, ich wollte so. Eins, zwei, drei. Auch wieder gleich nicht so. Ja. Das Bone Armor, das weiß ich. Das ist auch nicht das, was ich möcht. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das. Ah, brauch ich noch mehr. Brauch ich noch mehr Knochen. Braucht man da. So. Jetzt haben wir schon ganz schön viele Pfeile, gell? Wo ist denn der überhaupt? Chillen wir wieder ein bisschen rum und er hat uns da. Boah, der hat so creepy ausgeschaut. Wo ist er denn? Warum kann ich da bis da aufschreien? So laut, dass der neben mir steht. Müssen wir doch da mal wieder zumachen. Lass du einmal uffert. Un schun spinnen se rum, gell? Unglaublich. Schaue ma do mol oba. Do is ach koaner. Sehn ma en vielleicht einfach bloß net, oder? Was, Alter? Ja. Ah, net droffa. Ja, komm. Des gibt's ja net. Jetzt hab ich widder daneben geschossen. Jetzt, wo fliegt denn der hie? Der fliegt 5 Meter weiter um mich. Ey, der beschwert sich voll ganz schön. Jetzt hab ich en eindeutig droffa. Des gibt's ja net. Jetzt verbrot ich alle Pfeile do. Des gibt's net. Was denn dann? Also widder zwei do. Widder zwei do. Ich check net, was der do treibt. Mein Gott, ey. Des gibt's ja net, hey. Des gibt's doch net. Des gibt's net. Wieso brennt denn der net? Hä? Des gibt's net. Ey, bin ich blöd oder so? Bin ich blöd? Geht doch. Genau. Jetzt geh her. Genau. Was denn? Maskenman. Wisst ihr, wie des ausschaut? Wie so e Gollum. Ja, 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 ja. Genau. Jetzt geh her. Na, na, na. Halt das. Das wollt i net. I wollt des un des wollt i. Jetzt geh her. No, no, no. Jetzt muss i erst mei Medizin nemme. Un Rüstung kann i net, super. So. Oh, jetzt geh her. Jetzt geh her. Danke. Was is do? Ach, des Ding. Ja, ja, so is des, gell. Wenn ma's mit die falsche Leit anlegt. So. Der brennt noch net. So. Haben wir noch Energie Mix? Schon, ja, ja. Der muss ma kurz waschen. Do wieder die blöden Totems. So, jawohl. So, bam. So, kann i, okay. Wie war jetzt des noch? So war's, gell? Okay. Bam, bam. Ja. So, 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 so. Okay. Bam, bam. Verlieren ma do immer noch zu viel, weil ma einfach die falschen Waffen haben. Liegt do noch irgendwo Knochen? Schaut net so aus. Ach, zwei Köpfe hätt ma noch braucht, gell, is ma grad eingefallen. Verdammt. Jetzt geh her. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ah, ja. Ja, was? So. Dann ma den aa noch anzünden schnell. Hä? Mein Gott. So. So. Dann mol so schnell mache. So, bam. So, en Kopf hammer jetzt auf alle Fälle schon mal. Dann kenne mer des aa noch mache. Jawohl. Kenne mer schon mal en Kopf hammer hiemache. Dann hammer des aa bald weg. Unsere Rüstung hammer schon wieder ziemlich gut aufgefüllt. Esse misse mer aa noch hole. Ach, Esse hammer do. Hammer jetzt ja. Also, weiß nicht, was ich do schon wieder hab. Dann mal kurz ins Stats reinschaue. Ich glaub, das war, ja, das war klar. Strength is runnergange, ja. Athletik hammer viel. Ja, 70 Kalorien. 1523 verbrennt. Alter, ey. Das is so hart. Ja. So. Bam, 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 bam. Geh. Bam. So, jetzt hammer wieder ziemlich viel davon. Wart einmal. Bam. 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 Na? Hey, wie war jetzt das? So, so. Ah, so war's. So, das was war wieder. So, so, so. So, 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 so. Das war der letzte, ist mir grad mal so aufgefallen. Headshot. Der hat Taschenlampen. Ha, ich kann nie wieder außer da. So. Die Taschenlampen hätt ich gern gehabt, aber okay. Halt nicht. Boah. Boah. Jetzt hätt ich fast en Fehler gemacht. Ich brauch den Kopf noch. Den mache mer mal kurz do uff. Dann kriegen mer das endlich fertig. Das is schon was, was mich die ganze Zeit genervt hat. Wo is der Kopf hin? Na, jetzt, oder? Hä? Hä? Do is er. Oh, jetzt hab ich schon gemeint. So, so. So, so, so. Darf jetzt nix mehr kommen, aber so, das mache mer jetzt noch schnell und dann könnt's eich schon wieder glücklich schätzen, weil's mich los hat. So, okay. Ah, schön. Jetzt müsst bloß noch die Seilbahn funktionieren. So. Gehn mer wieder ins Bett. Schlafen mer noch e Runden. Schlafen, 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 schlafen. Los geht's. Jawohl. Da, was wollt ich jetzt noch? Ach, den Kopf hab ich jetzt dabei, gell. Stimmt. Ach, Essen. Komm schon. Etwas. Drei Köpfe für unsere Freunde. Also Wasser braucht ma schon viel, is mir aufgefallen. Aber da is mir jetzt von oben die Horber is mir jetzt von oben. So. Hat der also wirklich von unten aufgeschrien, oder was? Hätt ich auch nicht gedacht, dass er das tut. So, da haben wir auch wieder voll. Den wir raus speichern. Ah, das mach ich allein. So, ihr könnt aber einen Sonnenuntergang noch genießen. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Kommentar da. Und wenn's mehr wissen möcht's und wissen möcht's, wenn eine Folge rauskommt, dann folgt mir auf Twitter. Is nochmal auch verlinkt im Ding auf dem Kanal. Und dann sehen wir uns schon wieder morgen. Ja, zwar nicht bei The Forest, aber vielleicht sehen wir uns woanders. Also, habederii.